내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 신 가운데 크시도다. 오라 우리가 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. Imaynalla kasankichis? San Marcos librota ñawirisunchis? Suqta t'aqayninpi? Kinsa chunka phisqayuq ch'illlayninmantapacha. Inti chinkaykusharqaña, yachachisqasninta Jesusman qayllaykuspa nerqanku: Ch'inpi kanchej, ch'isiyaykusanñataj. Runasta kachapullayña kay qayllapi wasimanta, ranchosmanta ima mikhunankutapis rantikunankupaj, imaraykuchus mana mikhunanku kanchu, nispa. Jesustajrí paykunaman kuticherqa: Qankuna mikhuchiychej, nispa. Paykunataj nerqanku: 200 denario qolqewan t'antata rantimuspachu paykunaman mikhuchisqayku, nispa. Jesustaj paykunata taporqa: Mashkha t'antata kapusunkichejri? Rispa qhawarimuychej, nispa. Paykunataj mashkhachus kasqanta yachaspa Jesusman willarqanku: 5 t'antalla 2 challwaswan kapuwayku, nispa. Chantá Jesús kamacherqa t'aqa t'aqallata runas tiyarakunankuta q'omer ch'iji pasto patapi. Paykunataj q'otulla tiyaykukorqanku, wakin t'aqapi 100, wakinpita 50. Jesús chay 5 t'antata 2 challwastawan makinpi jap'erqa, cielota qhawarispa graciasta qorqa, t'antata partispataj yachachisqasninman jaywarqa runasman qomunankupaj, 2 challwastapis jaywallarqataj rak'irinankupaj tukuyninkuman. Jinapi tukuyninku mikhorqanku sajsakunankukama. Yachachisqasnintaj oqharerqanku 12 canastas junt'ata t'anta puchojta challwa puchojtawan. Chay mikhojkunaqa 5000 qharis karqanku. Tukuy ima mana allinpis qhawakuspa jinan wakinkuna wist'uykunku, waj ñanta rinku. Kay evangeliopi kawsayqa manchay bendecisqa, Diospaj guianpi kawsayqa mana chayqa palabrallachu kashan. Coropis uj torta ruwaspa tukuy suyupi uj wata junt'ata chaypi universitarios ruwasanku kay eventota. Kay evento universitarios pata Gunios Corp paykuna takinku, paykuna teatrusta ruwanku. Chantapis askha hina sonqonkuta kuyurichinku, paykuna suyu junt'ata rinku. Imaynamanta paykuna jinata ruway atinku? Chaypi qhawarinchis imaynatachus paykuna watejmanta sonqonkuta kallparichikusqankuta. Paykuna pachaj kankuman chayqa, pachaj kajtinku, pachajwan suman chay, pachajllapaj ñoqanchis wakichinchis, pero waranqapaj chayta waranqa kanku chay, chaymanta mana llakikunanchischu tiyan. Chantapis Jesuswan kawsakuspa imapitaj cambianchis? Cheqatapuni qankuna mana qhawaриnkichischu. Ñoqa askha ñak'ariypi tiyani, ma imatapis ruway atinichu, pero Jesús nejta chay allinyan, manchay k'achamanta. Chayqa chayrayku manchay gracias qoyku chayrayku. Imapis kachun, mana kanchu imapis mana Jesús nejta atikojqa. Kay Bibliapi qhawarinchis, chaypi discípulos Jesusmanta kashanku, Jesuspaj discipulosnin. Inti chinkaykusqa sharqaña yachachisqasninta Jesusman qayllaykuspa nerqanku, ch'inpi kanchej, ch'isiyaykusanñata runasta kachapuyllaña kay qayllapi wasimanta ranchosmanta ima mikhunankupajpis rantikamunankupaj. Imatataj nin Jesús? Paykunaman nerqa, qankuna mikhunata qoychis, mana chaypi chunkachu iskay chunkachu karqanku, chantapis waranqas karqanku. Imaynata paykuna ruwananku karqa? Jinalla t'antaqa nispa. Imaynata paykuna ruwananku karqa? Qan chayqa mana atikuspa jina kanpis, jinapis kay Bibliapi niwanchis, chay chhika runaman qosqa mikhunata jinapis puchusqa nin. Ñoqa askha tiempotaña Jesuspi creeni, askha watasña pasarpayan kanpis. 10 watasnimantapacha kay creencia kawsaypi kani, kunanpis 80 watayojña kani, y askha tiempotaña Jesuspi creeni. Ñawpajta congregaj kani iglesiapi, jinapis mana jayk'aj ñoqa Jesuswan tinkuy aterqanichu, mana jayk'aj Jesuswan parlarqanichu, ni uyantapis rejsejchu kani. Pero Bibliapi manchay k'achamantapuni sut'itapuni kaypi qhelqasqa kasan Jesusmanta. Diosqa imata ruwan ñoqanchis ukhupi? Kaypi ñoqanchis Jesusta qhawanchis, Señor, nichu phisqa pachajta qowankiman nispa, ma jinatachu parlana kasan. Cheqatapuni kaypiqa sonqonchisman Jesús yaykun chayqa, chantapis feyniy tiyan Jesuspi creenaypaj, jinamanta Jesús llank'an ñoqanchispi, chayta qhawariyatinchis kawsayniy ukhupi tukuy ima sumajmantapuni llojsin. Diosqa ñoqanchis ukhupi payqa kawsasqa kaspa jinamanta llank'asan, kayqa sumajmantapuni llojsin ñoqanchis iglesia ukhupi, misión ukhupi. Ñoqanchis t'ukurinchis imatachus ruwananchista, chayrayku graciasta qonchis kaymanta ñawpajman. Munanchis ruway, munayku ruwayta colegiosta, allin kaj yachachijkunata, sumaj educación kanapaj, chaypi t'ukurisayku ñoqayku, chayrayku waynukuspaj imaynatachus yachachinaykuta, imaynatachus paykunata apaykachanaykuta, chaypi t'ukurisayku. Mana yachayniychu kay kallpa Jesusmanta jamuspa ñoqaykuta apaykachawayku, chayrayku ñoqayku graciasta qoyku. Ñoqayku fundayku IYFta, kay IYF Estados Unidosman ñawpajta rispa ñoqaqa kay panan karqa uj pastorajta, mana qayllachu ñoqaykuman karqa, payqa Estados Unidosman rispa chaypi wawanwan tiyaj. Uj p'unchay payqa llakiyniwan jamuwarqa, payqa wawanmanta parlarqa, pistolawan waway purin nispa, pistolawan purin. Payqa disparanqa sinu wajta, jinata chay mamaqa Wawanta wajyan, wawanta wajyaspa payqa waway nispa parlan, qanqa tukuy ima ñuqapaq kanki nispa. Kunankama ñuqa kawsakuspa askha kutita wañuy munarqani. Pero qannejta mana wañuy aterqanichu. Qampata tiyan armayki, chaypi ñuqa t'ukurini chay wañunaykita, maqanakuspa chay armaswan ñuqa manchachikuni. Imatataq imatataq wawan nerqa? Mamay, ama hinata t'ukurichu, mana ñuqa kawsanichu munasqayrayku, chunka kutita ñuqa wañuy munani kanpis. Mana imapis lluqsinchu munasqayman hinan, qampis imara qampis niwanki kayta haqayta ruway nispa astawan allin wañunay nispa wawan kuticherqa. Mamantaq ni ima ni aterqachu, maman qallaykuspa niwarqa, pastor wawayta yanapaya nispa. Ñuqa Angelespi kasarqani, chantapis ocupasqa kasarqani. Y ñuqa Coreaman apayman chayri nispa nirqani, apay apay nispa pay niwarqa, chay waynukuqa chay maqt'ata ñuqa Coreaman aparqani. Chiqatapuni hinapis payqa pantalonnin nalgan urapi kasarqa. Chay visitaqa mana hinalla karqachu, chaypipuni wasiman hina runa chayarqa, chanta payta saqispa Bibliamanta pisimanta pisi parlarqayku payman Bibliamanta. Huk p'unchay palabra kay Bibliamanta chay waynuku sunquman yaykusqa, chayqa sumaqmantapuni kasarqa t'ukurinapaq. Kay maqt'aqa cambiar payasqa manchaytapuni kunanqa negocion tiyan Estados Unidospi, ñuqa wajyani payta chayqa pastor ñuqaqa chayta extrañani nispa pay chayta niwayku ñuqaykuqa. Imapis kachun Jesuswan tinkun chayqa payqa perdón de pago pecadota tarin, Jesús ñuqanejta crucificasqa cruzpi wañun nispa. Chay uj chay munayta qhawarin chayqa, uj kay palabrata Bibliapi qhawarin chayqa cambian. Uj kuti ñuqayku uj llaqtaman rirqayku, chaypitaq kaparqayku huch'uy iglesia chaypi. Chaypi kaqkuna nirqanku, pastor hamuy iglesiaykuman hamuya nispa niq kanku. Chiqatapuni risaq niq kani, pero mas yataqchu kani, ñuqa Chinchón niqpi kasarqani, tukukaporqaña tukuy imapi, chunka phani tutaña karqa, Chinchonpi puñunay karqa, pero carropi haqaykama rirqani, paykuna uyarisqanku ñuqa rinayta, chunka phani khuskaniyuq tutata paykuna tantakusqanku chaypi. Chaypi parlarqayku, parlaspa puñuna tiempoña chayamurqa, puñuna puñuna phañina chay chaypitaq uj warmi waqaspa ñuqata niwarqa, pastor kuna manaña kawsay atinichu nispa. 23 wata qhipata ñuqa kasarakuni, qusaytaq chay tiempo kasarakurqa chay tiempopi ma ujyay yachaqchu, ma yachanichu hayk'amantachus ujyay qallarisqanta. Pay nin uj baldepipuni ujyasqanta, ma imatapis ruwaqchu, ujyasllapa payqa kasarqa, paytaq llank'aq, qusan qusan llank'ananta pay llank'aq, y paypaq manchay llasa karqa paypaq trabajomanta kutirimuytawan payqa pichanan karqa, chay botellastapis k'uchunchanan karqa, chaymanta payqa ñak'arikuq manchayta. Phisqa centavosta qurqanku chay paykunaman quy pichanankupaq nispa, hina kasarqayku, ñuqataq chay mamata nirqani, mama q'aya qusaykita apamuy nispa. Paytaq q'ayantin qusanta apamurqa, payqa chay ujyasqaña chayamurqa, manchay machasqaña kasarqa, ni uyallantapis uqhariy atirqachu ñuqata qhawarinawanpaq. Ñoqa Bibliata chaypi paypaj kicharerqani. Hebreos chunkapi imata kasarqa? Ñoqa ñawirisaj kunan chayta. Hebreos chunka t'aqayninpi, 14 chijllayninpi. Imaraykuchus payqa uj kuti jaywasqallawan Diospa t'aqasqa kajkunata cheqan runasta ruwan. Señor Jesús aychanta jaywaspa, cuerponta jaywaspa payqa santificawanchis, cheqan runaspaj ruwawanchis wiñaypaj wiñayninpaj. Ñoqa payta nerqa kayta ñawiri nispa, paytaj ñawirerqa, qan cheqanchu kanki, mana ñoqa cheqan kaymanchu nispa niwarqa. Uyariway allinmanta nispa nerqani. Kay palabra Bibliapi kasan. Señor Jesús, nichu cheqan runapaj ruwasunki? Mana hinachu, pero kaypi hina nisan, qan cheqan runachu kanki, mana ñoqa cheqanchu kani nispa. Pero Señor Jesús cheqan runataña ruwasunki, nichu qan chayrayku cheqan kawaj? Imayna ñoqa cheqan kayman, ñoqa machaj runa kani nispa. Ñoqa manchaytapuni payman kay palabrata nerqani. Hinapi kay runaqa, qan kay palabrata qhawari, ama qan qhawakuychu. Imaraykuchus payqa uj kuti jaywasqallawan Diospa t'aqasqa kajkunata cheqan runasta ruwan, hinata kaypi nisan. Señor Jesús qannejta wañun. Cheqantaña ruwasunki, cheqantaña ruwasunki cheqapuni chari? Imatataq nin kay runa? Ah, ñoqa cheqanchu kayman, ja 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 nispa payqa. Cheqanchu kayman, ja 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 nispa nin. Hinata payqa kutirimun. Pay llikch'arispa, payqa ujyallaj, mana mikhunatapis mikhujchu, ichantapis baldepi churaqakuspa pay ujya, chay paqarinpis pay baldeman churaykuspa chay ujyanataqa. Pero hinatapis pay ruwarqa, pay tomanan karqa. Mana ganasnin karqachu ujyananpaj. Imarayku? Ah, payqa chay alcoholta qhawarisllapa manchay phiñakuq. Kunan p'unchaykama chay pachamanta mana ujtawan chay alcoholtaqa ujyasqachu. Uj tiempomanta ñuqa uyarerqani chay nisqankuta. Chanta chay qosanta wajyarqani. Qan yaykuy seminarioman pastorpi tukuy nispa. Pay hamun seminarioman. Chaypi graduakuspa payqa pastorpi tukun. Kunanqa pay uj iglesiata guiasan. Chay matrimonio sumajmantapuni kusiypi tiyakunku. Kunan kay runa kasan kaypi qhawaychis. Kunan Bibliamanta parlasan, iglesia ukhupi kasan. Chay matrimonioqa campopi, t'ikas chawpipi. Ñuqanchis Señor Jesusta hap'ispa ñuqanchis tiyanchis, ñuqanchis kaypi. Kachaychis camposman rinankupaj, kacharpaychis paykuna t'antata rantikamunankupaj laqhayaykusarqaña, payku mikhunanku tiyan, imaynata hinata paykuna viajanqa, cheqapuni chari? Señor Jesús imata nin? Hayk'a t'antataq kapusunkichis nispa payqa watun. Ah, chaypi tantarqanku kan pisi t'antalla nispa. Pero kaypi waranqa runas tiyan ñuqaykuta pisi t'antalla tiyan nispa nerqanku. Ari chayta qoychis nispa, qankuna mikhunata qoychis paykunamanqa nispa nerqa Jesús. Chay pisi t'antata imaynata chay waranqa runasta mikhuchiykuman nerqanku. Hinapis paykuna mikhusqanku t'antapis puchusqa. Ñuqanchis runaj Yuyaynenqa mana jayk'a ñoqanchis calculayatsumanchu chayta. Runa masis Jesuspaj calculasqanqa qankunaj calculasqaykeqa mana kikinchu. Kikinkaman karqa chayqa nichá ñoqanchis Jesuspi creenanchischu karqa. Ñoqapis t'ukurej kani ñawpajta mana atinayta, mana qhawariy atinayta ñoqa qhawarini. Sapa kuti jina kajtin Jesús ñoqapi kawsaspa Jesús nejta sapa imasta mana atisqayta ñoqa chayta allin ruway atini, chayta qhawariy atini. Kunankamaña llakiykunaspis chayamuwan, kapuwan llakiykunasniypis. Jinapis Señor Jesús ñoqawan kashan chayqa, payqa apaykachan tukuy ch'ampasta ñawpaqeypi, chayqa sumajmantapuni kashan qhawarinapaj. Kunan p'unchay universitarios uj wata junt'ata paykunaqa servicio voluntariota waj suyuspi ruwanku, Africaman rinku, chaypi paykunaqa sapa lugarman rispa pay tukuchasankuña, chaypi paykunawan ñoqa kasarqani, jaqay estudiantesqa kusisqa kasarqanku. Uj wata junt'ata Africaman rispa mana yachanichu imaynatachus paykuna tiyasqankuta chaypi, pero jinapis paykuna kusisqa, manchay kusisqa kasarqanku. Ñoqanchispi uj kallpa, uj kallpa mana runa jap'iy atinan jina chay Señor Jesuspata kashan. Dios ima obrata qowanchis ñoqanchis runasman? Payqa ruwan mana ñoqanchis kallpanchiswan ruway atinchischu, jinapis wakin kuti onqoykunchis, chantapis qolqe tukukapun. Ñoqanchis kallpanchiswan ruway munanchis, ma atinchischu, pero pay qowanchis ñoqanchis muchurinanchispaj, a veces nin qowanchis mana muchuy atinanchispaj, ma qolqe kanchu, jinapis kashan tukuy ima chay ñoqa ma ñoqaypata ma qolqey kanchu, imaynata jina ruwasaj nispa. Pero chaypi Señor Jesús kawsasqa kaspa ñoqanchis chawpipi payqa llank'arisan. Cheqatapuni mana ima atikuna jinata payqa sumajmanta ruwarisan, chantapis jina apaykachasawanchis. Seminario tukuspa ñoqa Apcoton llaqtaman rirqani, chay llaqtaqa phutiy karqa, mana campon kanchu, mana arroz chajran kanchu. Pikunatachus arroz chajran tiyan chayqa mayakun kanchu, chantapis asnaqoraslla tiyan. Chay monte ukhupiri askha asnaqoras tiyan, chaypi warmis wawasninkuta q'ipirikuspa chay wawan escuelaman jamun chayqa wawanpaj wawanta q'ipirichispa chay juch'uy kajta paykunaqa phullasanku chaypi. Casi urmaspapis casi umanta p'akinku wawajta. Chay kay mama uj p'unchay wasinman kutirisqa, chaypi mana wawanqa wasi ukhupichu kasarqa, maypi wawa kasan ma yachanichu nispa. Chanta payqa ñanman lluqsirqa mask'aj wawata. Waturispa waturispa aswan panayninchej wasiman risqa, chaypi uj salón de culto karqa, chaypi abuela kajtaj wawasta apaykachasarqa, Diospa palabranta Bibliapi payqa wawasman willaj, chayman rispa payqa chay wasi ukhupi payqa uyarerqa imatachus ruwasqankuta. Chaypi nigrinta punkuman k'askaykuchispa payqa uyariyta qallarerqa imatachus nisqankuta. Chay palabrata uyarispa sonqon manchaytapuni wawayarqa. Chanta chayman yaykuspa chaypi wawanta ñuñucherqa y chaypi payqa wawan ñuñuchisaspa evangeliota uyarerqa. Pay chaypi taripasqa perdón de pecadota. Ñuqanchis ukhupi runaspi mana kanchu ujpis ujllapis mana huchachakojqa. Pikunachus huchachakunku chantapis tarinku huchasninku pampachasqa kananta, chaypiqa ujinata sonqon kasan huchasapaspata mana huchayojkunata. Ñuqanchis kaypi tantasqa kasanchis nicha pipis suwakunchu nicha pipis llullakunchu nispa. Cheqatapuni mana kanchu ujllapis mana hucha ruwajqa. Pero hinapis kay mamaqa payqa mana uyarichu nigrillanta perqaman churasqa, chayta uyarispa payqa chaypi payqa yachasqa huchasnin q'ala pampachasqaña kasqanta. Payqa chay ukhuman yaykuspa manchaytapuni cambiarpayarqa. Ñuqaypata tiyan salón de culto, sillasnin tiyan, chantapis chaypi luz k'ancharisan, qankunataq kayniqpi uyarisankichis nispa. Hinapis chay lugarqa chay perqaman perqawan papelwan churasqa kasarqa. Pay chaypi uyarispa Jesús huchasninta pampachasqantaña chay sonqonman chayarqa, chaypi feynin karqa, sonqoman Jesuspa sonqon yaykuspa llank'ayta qallarerqa. Mosoq sonqota pay mana chay sonqo kapurqachu, pero chay mosoq sonqo payta apaykachay qallarerqa. Ñuqa kunankama Jesuspi creyespa, congregaspa iglesiaman qallariyninpi huchasniy pampachasqa kasqamanta pacha kunankama tiyaspa Dios sumaqmanta kawsayniypi ruwan, ñuqa chayta hatunmantapuni qhawarini. 20 wata qhipataña Seulman hamuni, ñuqaqa qaynapis hamuyman hinalla qhawarini Seulman hamuspa. Askha pastores Seulpi karqa, paykunaqa nisqanku mana saqesunchu pastor Oxupar Seulman hamunanta nispa. Hinamanta ayuntamiento Sochuman hamusqanku uj policía ñuqaman chayta willawarqa, catequis niqta ripusaq imapuni kanman nispa, kasupi risaq nispa. Ni pipis mana ima ruway atirqachu, hinapis ñuqa Seulman chayarqani. Kunan sapa domingo pay nin askha runas chaypi yapakusqankuta, sermonnin uyarinankuta, askhas paykunamanta llank'ay munanku ñuqaykuwan, askhasnaq kanku secta kasqaykuta, paykuna hamunku qhawariq, manchay k'acha kay kashan nispa qhawarinku paykunaqa. Seul llaqta ukhupi cristianismo cambiarpayanpuni manchayta. Imaynata ruwanay tiyan paykuna riqsinawankupaq mana ñuqa hayk'apis t'ukurinichu, mana yachayniywan imatapis ruwanichu, pisillamanta ñuqa Latinoamericaman rini. Latinoamericapi chaypi uj sacerdote waqyamuwan corowan chayman riyku. Pastor hamuychis temploman corotaq chaypi 15 chininita takirichun, qantaq 2 chininita predicanki nispa. Ñuqa chayta uyarispa manchay kusisqa kasarqani. Ñuqataq 20 chininita predicarqani, 20 chinini pasarpayasqanmanta mana pipis imata ruwanchu, ñuqa tardekama predicarqani, hinapi chay sacerdoteqa huchasninta pampachan chaypi. Uj tiempo pasqamanta Coreapi wataqmanta kasarqani, chay sacerdote hamusqa Coreaman. Mana ñuqa portugués Brasil qalluta riqsinichu, chaypi yachaqaspa payqa coreanopi qillqachispa cartata apachimuwarqa YouTube niqta payqa pay niwarqa Brasilman rinaypaq wataqmanta, chaypi 70 sacerdotesta tantasaq nispa, ñuqa chayman rispa paykunata predicay atiymanchus nispa payqa nisawarqa. Payqa permisotapis Vaticanomanta Romamanta pacha tarisqa ñuqa chayman rispa. Rinay tiyan nispa ñuqa nirqani, chayman rispataq chaypi 70 sacerdotesman predicanay karqa, pero chaypi 2000 runas tantakusqanku. Manaña yacharqanichu pichus sacerdote kasqanta, pichus pi kasqanta, imaynachus chaypi juchasninku pampachasqa kasqanta. Chaypi ñuqa predicasarqani. 2000 runas hina chaypi kasarqanku, chay chhikapuni. Q'ayantintaq 3000 runas chaypi tantakusqanku. Mana tukuy chaypi chukuyatarqankuchu, wakinkuna kutiripurqanku. Kaypiqa qhawarichis makinkuta imaynatachus uqharisqankuta. Ñuqa makiykichis uqharichis mana juchayuq kaqkuna nispa paykuna chaypi qhawarichis monjespis chayman chayamurqanku. Jinamanta kasarqa. Ñuqari tukuy chaypi tantakusqanku. Imaynamantachus juchasninku pampachasqa kasqanta. Imaynata Jesús yawarninta t'aqaspa mana ima ruwanaychu tiyan. Ma ima ruwananchischu tiyan. Jesús ñuqanchis niqta castigota hap'in, payqa cruzpi ch'aqatasqa wañun juchasniyrayku. Chayta entiendenkichischu? Chayrayku ñuqa qankunata watusqaykichis. Señor Jesús wañuspa cruzpi pay juchayuqchu karqa arichu manachu? Payqa mana juchayuqchu karqa. Piq juchanraykutaq payqa wañurqa? Ah, juchayrayku payqa wañun. Chayrayku juchayqa pampachasqaña, mayllasqaña. Mayllasqachu manachu? Kay niqta kayqa Corea iglesiamanta ujinayachiwan. Kurajnimanta Coreapi iglesiasqa nisanku mana juchayuq kasqankuta, chantapis juchayuq kasqankuta nisanku. Jesuspi creesqankuta ninku, pero jinapis juchayuq kasqankuta nisanku. Ñuqanchisqa mana juchayuq kasqanchista ninchis. Tukuy juchasniymanta Jesús muchurin nispa nini. Chiqatapuni mayllawanchisña, llimphuchawanchisña. Juchayuq kani nisuman chayqa qhasipacha Jesuspaq wañusqankama. Askha juchasta ruwani kanpis kunanqa mana juchayuqña kani. Juchata ruwanki chayraykuchu ma juchayuq kanki nispa ñuqa juch'i kasaspa. Tataypaq runa masin karqa, paypata uj librerian karqa. Ah, tatay, cuadernoy tukukapun, rantinay tiyan nispa. Ah, riy runa masiypaqma paymanta mañamuy nispa. Tatapata sumaq runa masin karqa. Ah, wiraqochi imayna kasanki, tatay niwan qolqe quwanaykita, uj cuaderno mañasunayta, apay apay nispa pay niwarqa. 15 centavos kayqa nispa. Paytaq qolqeta tatayniqmanta hap'in, mana jayk'aq yachanichu jayk'achus cuadernoq precion lapizpaq precion kasqanta yacharqanichu. Tataypaq sutillanta pay manej kani, payqa jaywallawaq qullawaq. Ari ñawpaqta 5 centavosta mana kutichiwankichu cambionta, chaymanta puchunchachaywan rantiy nispa. Mana ñuqa jinallamantachu apani. Ñuqa nini tatayta, tatay pagapuwan. Mana qolqey kanchu kanpis, pero jinapis tatay qowan, tatay pagan tukuy imata. Imatataq niwanchis Bibliapi? Kay jallp'api tiyaspa ñuqanchis machuyashanchisña. 2000 wata ñawpaqtaña Jesucristo crucificasqa kaspa juchayrayku payqa crucificasqa karqa. Bibliapi nin, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Chanta nillantaq, jinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqa runaspaq qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesús juchayrayku payqa ch'aqatasqa wañun cruzpi. Mana ñuqanchis imatapis ruwanchischu, mana chayqa Diospaq graciannejta, mana ñuqa imatapis ruwanichu, juchasniyqa pampachasqaña, manaña juchay kanchu, chantapis cheqa runaña kani. Coreapi iglesia ñuqawan Ujinataj kayku kurajmanta iglesias Coreapi pastor, anciano, tukuy juchayoj kasqankuta ninku. Señor juchasniyta pampachay, Señor juchasniyta pampachay nispa paykuna oranku. Chay oracionqa mana allinchu kasan. Imarayku? Ah, Señor Jesusqa castigota jap'in juchasninchisrayku, payqa wañun juchasninchisrayku. Imarayku watejmanta paykuna perdón mañanku juchasninkuraykuri? Kaychu Jesuspi creey kasan? Ah, kunan p'unchay askha iglesias imaynata creeshanku? Ay, paykuna nisanku juchayoj kasqankuta. Jaqay iglesiasqa chaypi ancianos kallpachakuspa llank'arisanku, runas qolqeyoj kanku, ancianospi tukunku, paykuna askha qolqeta kunku, askha qolqeta iglesiaman churanku. Mayqenta kashan chay ch'ampa? Ah, chay ancianopis juchayojllataj kashan. Imaraykutaj pay juchasapa? Señor Jesusqa wañun juchasninchisrayku, chaypi ma creyatinkuchu, chayrayku paykuna juchayoj kanku. Chayta entiendenkichischu? Runa masis tukuy juchallikunchis. Makiykichis oqharis mana jucha ruwajqa, mana kanchu ujllapis mana makin oqharejqa. Mayqataka ch'ampa kasan? Señor Jesús chay castigo ñuqanchispaj karqa, ñuqanchisnejta payqa castigota muchurispa payqa wañun. Chay ratopi juchasninchis astawan yuroj rit'imantapis kashan nin. Jina qhelqasqa kashan. Mana t'ukuyniykichispi creenaykichis tiyan, mana chayqa Bibliapi kashan, chaypi creenaykichis tiyan. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Chanta nillantaj jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesús nejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Niyta munan juchasninchik mayllasqaña llimphuña kasqanta, cheqan runas kanchis manaña juchasapaschu kanchis. Juchasta ruwanchis kanpis, Señor Jesús ñuqanchis nejta crucificasqa wañun, payqa muchurin juchasninchejrayku, chayrayku mana ima ruwaspa ñuqanchisqa justo kanchis, mana juchayoj. Jinata Bibliapi nisawanchis. Amén. Runa masis, 66 libros kay Bibliapi tukuynin Diospaj palabran kasan. Diosqa mana llullakunchu. Ñuqaqa cheqatapuni niykichis, ñuqa askha kutita suwakuni juch'uy kasaspa, yarqhayniyoj karqani. Chantapis kaki vecinomanta mikhuj kani. Chantapis manzanasta mikhuj kani, manzanamantapis. Chantapis mikhuj kani duraznosta, sajra imasta ruwarqani. Ñuqa sut'itapuni yacharqani juchasapa kasqayta. Jinapis ñuqaqa juch'imantapacha Bibliata ñawirarqani. Uj kuti ñawirini, iskay kutita, kinsa kutita, chunka kutita. Kayqa sumajmantapuni kasarqa. Ñuqa ñawpajta askha ñawirej kani novelasta. Ñuqa yuyarini sumajmantapuni kay novelata, Dostoevski novelata, chayqa Rusiamanta karqa kay runaqa. Ñuqa Rusiaman rej kani, chay k'uchusta qhawarej, ñankunasta, chay juch'uy llajtaskunasta qhawarej. Dostoevski wañuchisqa chay dueñota chay manu wasimanta chayrayku payta detective qhatiykachaj. Ñuqapis qhatiykachasqa kayman jina qhawarej kani, iskay kuti ñawirarqani, cheqatapuni manchay ñawirej kani, kinsa kajpi ajllaj kani, imaynatachus chaypi sumajmanta llojsirej chaykunata. Sonsanpi cheqamantapuni ma ñuqa rantiyataqchu kani, ma qolqey karqachu. Ñuqa uyarej kani pichus chay libriyoj kasqanta, rispa mañarikuspa tukuy tutantin ñawirispa q'ayantin kutichipoj kani. Kay librota, kay novelata iskay kutita ñawirarqani, kinsa kajpi manaña ñawiriyatarqanichu. Bibliaqa sumajmantapuni kasan. Ñoqa waranqa kutista ñawirini, kunankama ñawirini chayqa, mosoj tukuy imapis llojsin. Diospa palabran mosojmantapuni kaypi llojsin, kaypi sumajmantapuni kasan. Chajraman rispa runamasniywan rej kani duraznota, manzanata, kakita mikhurej, askha juchayoj karqani. Chaypi ñoqa juchasapa karqani. Pero imata niwanchis Bibliapi? Tukuy jucha tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchaynita mana taripayta atinkuchu. Nillantaj, jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesús nejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Dios niwarqa, qanqa askha juchasta ruwanki, chay juchasniykipi Señor Jesús wañuspa cruzpi payqa castigota jap'in juchasniykirayku nispa. Qan wañunayki karqa, qan nejta Jesús wañun, chayrayku qan nima ruwaspa qhasillamanta mana juchayoj kanki. Jinata Bibliapi nisawanchis. Jinata nin Bibliapi cheqapuni chari? Romanos 15 t'aqayninpi 23 nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. 24 nillantaq jinaqa Diospa qhasilla k'ancha k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesús neta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kay Bibliapi ujinataj coreanopiqa kasan, pero tukukunipi nin ñoqa juchasta ruwani, pero jinapis Jesús ñoqanchisnata crucificasqa wañun, jinamanta juchasninchista pampachan. Chayrayku mana ima juchapis kanchu ñoqanchispata, Dios niwanchis chayta, cheqan kasqanchista mana juchayki kanchu, jina niwanchis. Amén. Kanchu pillapis kayta kunanpuni uyarej? Bibliapi imatataj niwanchis? Juchallikusqanchis nin. Tukuy imaymana juchas tiyan. Wakin kuti iskay kuti kinsa kuti juchallikunku. Cheqatapuni mana jucha ruwaspa jinanchu, jinapis Jesucristo tukuy juchasninchista juchasninchisrayku payqa wañun. Señor Jesús castigo jap'ispa ñuqanchej nejta chaypi chay castigo tukukapun juchasninchisrayku. Juchasninchisqa mayllasqaña chaymantapacha. Jinapis juchallikunki watejmanta ari. Juchasta ruwanchis, chay jucha ruwasqanchispis Jesús pampachanña cruzpi. Chayrayku ñuqanchisqa chay castigo jap'inanchis karqa cruzpi wañuspa Jesuspa ñuqanchis nejta pay cruz pay jap'in, chayrayku pay cheqan runas wawanchis, jina niwanchis cheqatapuni chari. Wataman ñawirinchis tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripay atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesús nejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Runamasis kay Bibliaqa sut'itapuni nisawanchis. Juchas ruwanchis, juchachakunchis, jinapi Señor Jesús ñuqanchis nejta cruzpi wañun, tukuy castigota payqa jap'in. Jina qhasillamanta gracia nejta cheqan runaspaj ruwawanchis, mana juchayki kanchu niwanchis, chayta niyta munawanchis, cheqan runas kunan kankichis niwanchis, jina nisawanchis. Chayrayku watiytaqa watejman watuykichis. Diosqa juez cheqan kanki niwanchis chayqa juchayojchu kanchis, jucha mana juchayojñachu. Chayrayku qankuna cheqan runasña kankichis, jinata Bibliapi niwanchis. Pero Seulpi askha iglesias, Seulpi paykunata waturinchis, juchasapaschu kankichis ari. Paykuna ninku, ancianos nisanku, Señor Jesuspaj sutinpi orayku nispa kay jucha nejta, paykuna juchasapa kaspa. Jesús wañuna juchasninchejrayku paykuna ma creey atinkuchu chay cheqapi. Paykuna juchayojllapuni kasanku. Ñoqanchis juchasapas karqanchis kanpis, Señor Jesús wañun cruzpi juchasninchejrayku, chaypi tukukapun juchasninchisqa. Kayqa sumajmantapuni kasa. Watejmanta ñawirisaj Bibliata Romanos libropi kinsa t'aqayninpi nin 23, 23, 24 chijllayninpi tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Tukuy juchallikunku kaypiqa 24pi jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Ñoqanchista kaypi cheqan runaspaj qhawasqa kananchispaj ruwawanchis. Ñoqanchis justificasqaña kanchis. Runa masi Señor Jesusqa juchasninchisrayku payqa wañun. Dios niwanchis cheqan runa kasqanchista. Kayniyta munan mana juchasninchis kasqantaña, llimphuña kasqan, llimphuchasqaña kasqanchista. Qanqa justo kanki, salvasqaña kanki. Jinata niwanchis, llimphuña kasqanchista. Wajnejman saqespa imatapis, mayqenpis jucha uj ruwasqan kachun, Dios nisunkichis cheqanña kanki, cheqan runaña kanki. Jinapi creeyqa, cree, Jesuspi creey kasan. Amén. Entiendenkichischu chayta? Pero kunan p'unchaypi Seúl llajtapi kurajninmanta iglesiaspi pastores nisanku juchayoj kasqankuta. Uj p'unchay Señor Jesús kay jallp'api kasaspa Juan Bautistata mask'asqa. Juan Jesús jamuspa Galileamanta Jordán mayuman Juan bautizachikuq rirqa. Juantajrí imarayku Jesusta bautizayta munaspa nerqa, ñoqa qanwan bautizachikunay kasajtin qan jamunki ñoqaman bautizachikoj nispa. Jesús kuticherqa, saqeway kunan bautizachikojta imaraykuchus aswan walej Diospaj kamachisqanta junt'ana nispa. Jinamanta Jesusman tukuy juchas yaykorqa. Chantá Bibliapi ñawirinchis chaypi nin, q'ayantin Juan Bautista Jesusta payman jamusajta rikuspa nerqa. Jinamanta Juan Bautista makinta churaykuspa Jesusman, jinamanta juchas Jesusman yaykorqa. Jesús q'ayantin Jesús Juan Bautista Jesusta payman jamusajta rikuspa nerqa, kayma Diospaj Corderon runaspaj juchanta apaspa pichajqa. Chayrayku kusisqa kanaykichis tiyan runa masis, ñoqanchis phutikunchis. Imarayku Jesús crucificasqa karqa? Pay wañun crucifisqa juchasniykichejrayku. Amén. Cheqapunichari? Chayrayku juchasninchisqa pampachasqañachu manachu? Bibliapi niwanchis pampachasqaña kasqanta. Sonqonchis nanawanchis. Imarayku sonqonchis nanan? Askha pastores Seúl llajtapi yachachisanku miembrosniman juchasapas kasqankuta. Señor Jesús nichu juchasninchista pampachay aterqa? Mana jinachu kasan cheqapunichari? Ñoqa ima niyta munaykichis qankunaman? Bibliapi nin qankuna juchachakusqaykichista, jinapis Señor Jesusqa wañun juchasniykichisrayku, chayrayku manaña juchayojchu kankichis, juchasniyki llimphuchasqaña. Amén niyta atinkichischu chayta jatunmanta? Romanos kinsa t'aqayninpi 23 chijllayninpi tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Kaypi nillawanchiktaj jinaqa Diospa qhasi k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesús nejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Dios niwanchis cheqan runas kasqanchista chaypi creenanchis tiyan. Mana ñoqanchis imatapis ruwanchischu, mana chayqa creenallanchis tiyan. Askha iglesias kunan p'unchaypi. Jesús ninkanpis huchasninchis wañusqanku wañusqanta ninku, pero hinapis huchayuq kasqankuta nisanku. Chiqatapuni paykuna nisqankuta huchayuq kasqankuta qhasipaq wañusqanta nisanku. Bibliapi niwanchis Jesusqa k'acha yanapaynirayku ñuqanchista chiqan runaspaq ruwawanchis astawan yuraq rit'imanta kasqanchista hinata Bibliapi nisan. Wakinkuna nisanku huchayuq kasqankuta. Ñuqapis mana kay Bibliata riqsisaspa ñuqa riq kani iglesia presbiteriana iglesiaman melonesta mikhuq kani, runaq chakranpi manzanasta mikhuq kani, hinata runa masniwan puriq kani. Ñuqa chaypi perdón mañakuq kani sapa sut'iyayta hora piadosapi, manchay llaki karqa, mana yachaqchu kani huchasniy pampachasqachu kasqanta manachus, pero Bibliata ñawirispa Romanos libropi tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kaypi chiqan runapaq qhawasqa kasqayta niwan Señor Jesús wañun huchasnirayku, payqa llimphuchawanchis kunanqa chay mayllawasqanchirayku chiqan runas kanchis, santos kanchis. Seulpi iglesiaspi yachachisanku huchasapas kasqankuta, paykuna diáconospi ancianospi tukunku, paykuna ofrendanku, llank'anku askhata iglesiapi y wañuna phaniypi paykunaqa kharkatinku. Wañusaspa kharkatinku huchasapa kasqankurayku mana hanaq pachaman yaykuy atinankuta yachaspa hinata paykuna wañunku. Chayrayku payku chayrayku paykuna infierno ukhuman rinku. Imarayku paykuna rinku infiernoman? Ah, Señor Jesús cruzpi wañuspa huchasninchista pampachan. Bibliapi nin pay wañusqanta huchasninchejrayku, pero paykuna yachachinku huchasapas kasqankuta, mana allintachu yachachisanku Seulpiqa. Seulpi pastores hinata yachachisanku huchasapas kasqankuta, huchasapas kanku, sapa sapa p'unchay paykuna huchachakusanku, pero Señor Jesús mayman risun wañusun chayqa, ah, payqa llimphuchanawanchispaq wañun, mana payqa huchasapa saqnawanchispaqchu wañun. Kayqa hinallamanta kasan kanpis, pero paykuna saqra espirituwan qhatatichikunku, ch'awkiyachikunku, chanta ninku huchasapas kasqankuta. Ñuqari 20 wata ñawpaqtaña Seulman hamuni, Diospaq gracian niqta, mana qulqay karqachu kanpis, hinapis kay hallp'ata rantiyku, kaypi salón de cultuta sayarichiyku, kunankama kawsakusayku kaypi tiyasayku, askha runas Seulmanta uyariwanku. Jesús wañun huchasninchejrayku, pachaj kutitapis nisunman chayqa hinata qillqasqa kasan. Jesús wa nichus huchasninchista pampachanman karqa qhasipaqcha wañuynin kanman karqa. Chayrayku supay ch'awkiyawanchis, ñuqanchis manaña huchayuqchu kanchis, pero supayqa qan huchachakunki niwanchis. Ari, chiqapuni kasan huchachakusqanchis, pero chaypis perdonasqaña kasan. Mana ima huchapis kanñachu, Jesús pampachanña tukuyninta. Romanos 15 t'aqayninpi 23 chijllayninpi nin, tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. 24 nillantaq, hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesús castigota hap'in huchayrayku, chayrayku ñuqanchis chiqan runas kanchis. Amén. Chayrayku qankuna chiqan runaschu kankichis, huchasapaschu kankichis, qankuna chiqan runasña kankichis. Runa masis, Señor Jesusta qhawarispa hanaq pachapi, Señor Jesús nin, runas ñuqa llawarniyta t'aqani huchasniykichisrayku, qhawariychis llawarniyta t'akani huchasniykirayku ñuqa castigota hap'iniña nispa. Imapa chay qhasipaqchu kaman? Payqa phiñakunmancha qhasipaq kaman. Chayqa Jesús wañun juchasninchirayku, juchasninchis pampachasqaña. Chayta creenanchis tiyan. Diosqa contento kanqa. Entiendenkichischu chayta? Nichus Jesús wañuman karqa, nichus perdonaman karqa, qhasipajcha wañuyninkama karqa. Mayhinachu kasan Señor Jesús? Astawan yuraj rit'imantapis juchasninchismanta saqewanchis llimphutaña yurajsqaña. Chaypi creenaykichis tiyan. Bibliapi jinata niwanchis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinapis Diosqa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesús nejta. Cheqan runas kasqaykichis nisqayqa Cristo Jesús nejta kasan. Qankuna juchachakunkichis kanpis, pero waway Jesusqa castigota jap'in juchasniykirayku, chayrayku mayllasqaña, llimphuchasqaña, chayrayku cheqan runaspajña qhawasqa kankichis. Amén. Chaypi creenalla kasan. Ñoqaqa kunankama canales nejta transmitisani, chantapis nisani juchasniy llimphuchasqaña kasqanta Jesuspaj llawarnin nejta. Askha pastores nisanku ñoqa nisqay cheqan kasqanta. Chantapis kallantaj wakinkuna juchayoj kasqankuta nisqankuta. Señor Jesusqa cheqatapuni uj juchayoj kasqanta nisanku chayqa nichá Jesús mana creenkuchu Jesús llimphuchasqantaña paykunaqa burlakuspa jinanku Jesusmanta. Jesusqa castigota jap'in ñoqanchis nejta, payqa cruzpi llawarninta t'aqaspa wañuspa llimphuchawanchis. Kinsa p'unchayninmanta payqa kawsarimun. Llawarninta juchasninchisqa pampachasqaña. Payqa ch'illanta makisninta ima qhawarichispa chay señal kasan imaynatachus payqa qhawarichiwanchis juchasninchis pampachasqaña kasqanta ch'illanta qhawarichispa. Qankuna ukhupi kunan p'unchay kanchu pipis kaymanta mana entiendey atej? Jesús wañun castigota qankunaraqta jap'in, watamanta juchata ruwallankichistaq. Jesusqa ujta mayllaspa payqa wiñaypaj llimphuchawanchis. Entiendenkichischu chayta? Qankunaqa bañakunkichis, mamaykichis, chakisnillaykichista mayllasunkichikqa, tukuy cuerpoykichista mayllasunkichis. Qankunapis duchakuspa q'alatachá mayllakunkichis? Kikillanta kasan. Juchasninchista kikillantataj llimphuchan q'alata, pero wakin iglesiaskuna pantasqata yachachisanku. Mana allinta. Paykunajtapis tiyanchá razonin, pero cheqapuni kasan Señor Jesusqa wañun crucificasqa juchasninchejrayku payqa pampachawanchisña, chantapis cheqan runas kasqanchista niwanchis. Juchayoj kankichis ninkichis chayqa insultasankichis Señor Jesusta. Chayrayku ama nichischu juchayoj kasqaykichista. Señor Jesusqa juchasninchejrayku cruzpi wañun, chayrayku ñoqanchis cheqan runas kanchis, chayrayku janaj pachaman risunchej. Miembro iglesiamanta jina yachachisanku cheqatapuni. Qankuna chijchirispa janaj pachaman yaykunkichis. Q'aya qhawarikusunchis. Runa masis mana juchasniykichis pampachanki chay ancianos ofrendasanku askhata. Paykunaj sonqonku jatunyasqa, pero paykuna wañusaspa juchasninkurayku mana yachankuchu juchasninku pampachasqaña kasqanta. Mana yachankuchu mana Biblia ñawirisqankurayku. Bibliapiqa sut'itapuni nisawanchis Jesús tukuy juchasninchistaña pampachasqanta. Amén. Kay cheqaqa qankunaqa kay cheqata creenkichis chayqa sonqoykichis ukhupi entiendenkichischu? Chay ratomantapacha uj sonqolla Dioswan kanqa sonqoykichis. Señor Jesusqa dueñoykichis kanqa qankunamanta. Tukuy imapi yanapasonqachis, gracianta qosonqachis tukuy imapi. Ñoqapis Askha pastores mana rejsinkuchu ñoqa kay palabrata predicasqayta, chantapis secta kasqayta niwanku, jinamanta pisimanta pisi paykuna chinkarisanku, chantapis askhas ñoqata qhatisawanku. Chayrayku graciasta qoyku Seulpi tukuy juchasninkuta pampachanqanku chay Dios kusisqa kanqa, payqa juchasninchirayku wañun. Juchayoj kanku ninku chayqa, chayqa insultay Diosman kasan. Qankunapis kunankama askhas nerqankichis juchayoj kasqaykichista, cheqapunchari? Mana yacharqankichischu chayrayku juchayoj kasqaykichista nerqankichis. Kunanqa cheqapuni yachankichis juchasniykichis pampachasqaña kasqanta, kunan qankuna llimphuña kankichis. Chayrayku graciasta qonaykichis tiyan, qoripis qolqepis kachun. Mana chayraykuchu juchasninchista pampachanchis. Mana chayqa Dios Santo nejta, Jesucristo nejta, ñoqanchis llimphuchasqa kanchis, juchasninchis pampachasqaña. Wakinkunaqa takinku, takinku sumajmanta, pero orasaspa juchasniyta pampachay nispa paykuna oranku. Diosqa redención, redención mañasanku, mana juchasapa juchasninkuta qhawarinkuchu. Juchasninchisqa cheqatapuni Jesuspa yawarnin nejta llimphuchasqaña kasan. Chay fe nejta ñoqanchis chayta jap'inanchis, ari ninanchis tiyan, chayta ninchis fe nispa. Mana ñoqanchis yachanchu, pero Bibliapi Jesús niwanchis llimphuchasqantaña juchasninchista. Amén. Mayllasqaña astawan yuras rit'imantapis kanchis. Chay fe kawsay kasan. Ay, juchachakuni, juchachakuni, jinatachu kasuma? Pero manaña kay juchasninchisqa pampachasqaña Jesuswan tiyaspa sonqoykichis ukhupi, uj sonqolla Jesuswan, Jesús jinamanta apaykachasonqachis, chaypi kusisqa kankichis. Ñoqapis Jesuswan tiyaspa llakikunasniy, phutikunasniy karqa, jinapis chay ratomantapacha Dios Señor yanapawan. Kunan kurajña kani kanpis. Kunan jinapis kay evangeliota saqewan predicayta. Waj iglesiaspi kuraj kaspaña paykuna jubilakunku. 70 watayoj kaspaña paykuna jubilakunku, pero misionninchispi mana chay ley kanchu. Ñoqa 80 wata kurajña kani, mana pipis jubilakuy niwanchu. Ñoqa manchachikuni escenarioman wicharispa ñoqata aysaykachanawankuta. Ñoqa kunankama predicay atini, chayrayku pachiqoni. Manchay k'acha iglesianchis cheqapuni chayri qankunapis ñoqa jina. Kayta wajkunaman willanaykichis tiyan, Señor Jesús imatachus cruzpi wañuspa juchasninchisrayku payqa wañun. Payqa Señor Jesús cruzpi imatataj nerqa? Tukukapunña nispa. Diosqa kunan nin juchasniykichis tukuy pachamanta runaspata pampachasqaña nispa. Jesús tukuña kayta wañuspa 3 p'unchaynimanta kawsarimuspa Diosman gloriata qosan, payqa suyasawanchis. Cheqapunchari? Ñoqa kurajña kani, kunan ñoqa ñawpasaqcha qankunamantaqa. Wakinkunataq ninku, wakinkunaqa astawan jóvenes ñoqamanta kanku, pero paykuna ñawpaqta ripunkuña. Señorpa ñawpaqenpi tiyaspa manchay gracias qoni, wañunaykama ñoqa kayta willasaq tukuy runasman kay pachapi. Señor Jesús pampachaña juchasninchista nispa. Mana ima allin ruwasqaykichisraykuchu, mana chayqa qhasillamanta k'acha yanapaynirayku payqa juchasninchista pampachan. Chayrayku pachiqoni waj runasman. Jinata qankuna sut'itapuni willaychis, Jesús wañun juchasninchejrayku, chayrayku juchasninchis pampachasqaña, chayrayku mana juchayoj kanchis, cheqan runas kanchis. Khuskas janaj pachaman rispa munayku k'acha siervo Diospata kanapaj, jina apaykachawasunchej. Askha watasta kay pacha kay pachapi purispa tukuy suyuspi predicayku kay palabrata. Askhas ninku ñoqanchis kikin paykuna nisanku. Hatun iglesia kapuwanchis. Indiapi hatun iglesiapi campañata ruwarqayku, q'ayamanta pacha waj iglesiaman invitallankutaq waj suyusman rispa ñoqa kay palabrata predicasaq. Chay ratopi Dios llank'arenqa, askhas juchasninkuta pampachanqanku, arinanqanku, presidentes ñawpaqenkupi, paykuna salvaciontapis jap'illankutaq. Kunan rey Suatinimanta secretario, chaypi kunan p'unchay cultopi kashallantaq. Paywan tinkuspa, reywan tinkuspa, reypis arí nerqa juchasnin pampachasqa kasqanmanta. Paywan tinkuni estudiantes ukhupi, kallarqataj uj estudiante servicio voluntariota ruwasarqa, pay takirisarqa. Chay Suatini graduacionpi jayk'aj takisun nerqanku kay estudiantesqa. Encargadota paykuna waturusqanku ñoqayku takiyku Coreamanta jamuyku nispa. Qankunaj ñawpaqeykichispi takinaykupaj jamuyku nispa, matikunchu, matikunchu kunanqa rey jamonqa kunanqa nispa, graduacionman rey jamusan nispa, ma takiy atinkichischu nispa. Universidad Nacionalmanta programata apachikuña reyman ma chay cambiay atikuchu. Ay, entonces chaypi kaspa kutiripusajku nispa nerqanku. Ah, rey niraj chamunchu nerqa, pero público kaypiña kashan, takiy atiwajchis nispa nerqa. Kinsa takiyta takiriy qallarerqanku, uj takiyta takirispa khuskan takiypi kasajtinku rey chayamorqa. Reytaj chaypi chukusqa kasarqa ñawpajpi. Kay takejkunata uyarispa pay manchay kusisqa kasarqa. Chay evento tukukusqanmanta chay yachajkunawan tinkorqa. Chay estudiantestaj imatataj nerqanku? Chunka p'unchaymanta jamonqa fundador Aywayejmanta. Ah, ajinachu nispa nerqa ministrosta kachaspa. Tukuy paykuna kunanqa mana ñoqa kayta yacharqanichu. Aeropuertopi uraykuspa ministrota ñoqata niwarqa, qanchu pastor Oxupar kanki nispa, arí nispa. Sala Vidma apawarqa, chaypi parlarqayku y reypaj ñawpaqeman rerqayku. Runaswan chaypi reywan tinkuspa ñoqayku audienciayku 30 40 chininita. Niraj junt'akusajtin chay 30 chinini uj wakichinan tiyan llojsinanpaj. Chay p'unchaypi ñoqaqa 30 chininita predicarqani Diospaj reypaj ñawpaqenpi. Rey kayta uyarispa predicay tukurqayku. Payqa niwarqa, pastor, uchkantawan predicawankimanchu nispa. Uj 30 chininitawan chaypi karqayku. Watejmanta rey nillarqata, uchkantawan predicawajchu nispa. Watejmanta predicallarqaytaj. 15 sesionesta 30 chininita chaypi predicarqayku. Chay p'unchaypi reyqa juchasnin pampachasqa kasqamanta arí nerqa, perdón de pecadota tarerqa, chayrayku pachiqorqayku. Reyqa mañawarqa, nichu mana hospitalniyku kanchu nispa, pacientes avionpi wasiyusman rinanku tiyan nispa. Chantapis niwarqa hospitalta sayarichinayta chaypi. Chayqa mana jasachu hospital sayarichinaqa, chanta chaypi jasa kasan doctor tari pisilla ñoqa waj suyuman rerqani uj misioneroj wawan ususin chay panayninchisqa doctora jina kasarqa. Imarayku samasanki mana llank'asankichu nispa, ma atinichu llank'ayta, difícil, manchay llasa llank'anaqa, chayrayku samasani nispa. Chanta ñoqa nerqani Suatiniman qan riy nispa. Chaypi iglesiata sayarichisun, qantaj directora chaypi kanki nispa. Paytaj arí niwarqa. Chanta reyman presentarqayku. Mana yachanichu ñoqaqa. Chanta kay sipasqa, kay doctoraqa Coreapi payqa yachaqasan sumajmanta. Mayo killakama kay Coreapi payta yachachisajku, payqa hospitalpi kasan, warmi hospitalpi, chantapis yachaqasan, tukuy imata yachaqasan. Mayo killapiri iglesiata nerqayku chaypi hospitalta sayarichinankupaj, chaypi tukuchasankuña kay hospitalta. Suatinipi hospital kajtin sumajmanta kanqa, kaymanta ñawpajpi astawan doctoresta conseguisajku. Chantapis chay reyqa reyta saludacherqayku, rey manchay kusisqa kasarqa. Chayrayku pachiquyku sinchitapuni, jinapis Suatiniman rispa campañata ruwaj rirqayku, chaypi 2000 pastores kasarqanku. Predicaspa pastores nirqanku, ah, ñuqayku Misión Buenas Nuevasmanta kasaqku nispa, sermón Misión Buenas Nuevasmanta chiqapuni nispa. Chayrayku Suatinipi sapa kuti riqtiy hatun auditoriopi pastoresta tantayku, hina chaypi predicayku, chaypi 2000, 3000 tantakunku. Kaymanta ñawpaqman paykunapis seminariopi yachaqanankupaq paykunawan khuska llank'ayta munayku. Dios ñuqayku chawpipi tukuy imata ruwasan, manchay hatunmanta bendicionninta quwayku. Qankunapis huchasniykichista pampachaspa, pachiquspa, mana pachillatachu quychis, mana chaypis runasman willaychis, pikunachus qankunawan kasan chaykunaman kay huchasninku pampachasqa kananpaq, chayqa hatun bendición kanqa. Tukuy coreanos salvacionta hap'inqanku chayqa sumaqmanta kay suyu kanqa. Familiaykichispipis salvacionta hap'inqanku chaypis graciata paykuna tarinqanku. Sunquykichis ukhupi kay kusiy kanqa, hatunmanta wañunkichis, wañunqanku chayqa paykuna kharkatinku. Wañuspa mana huchanku pampachaspa chayqa paykuna yachanku infiernoman rinankuta. Mana yachankuchu imatachus ruwanankuta. Jesús paykunatapis huchasninta pampachanña. Huchasapas kan, huchasapas kanchis, hinapis Jesús pampachanña tukuy huchasninchista, llimphuchawanchisña. Kusiypi, kusisqa llank'arispa, manchay k'acha kawsaypi tiyakuychis kunan domingo p'unchaypi. Graciasta qoyku kay palabrata predicasqaykurayku, manchay k'acha kasqanrayku. Señor Jesusqa mana ima huch'i huchallatapis saqiwanchis, astawan yuraq rit'imantaña saqiwanchis. Mana chay creenki chayqa ñuqata mask'awaychis, ñuqa sumaqmanta kayta yachani, sut'ita ñuqa qankunaman rimarisqaykichis kayta. Huchasniykichis pampachasqa kasqamantapacha waj runasmanpis chayta willaychis. Señor Jesús crucificasqa wañun huchasninchisrayku, chayrayku llimphutaña saqiwanchis. Qankuna waj runasman ninkichis chayqa, chay runa wañuspa hanaq pachaman rinqa, qankuna chayrayku kusisqa kankichis. Kunan kaypi tukunchis. 우리가 주께 찬양 드리며 주님께 찬양해.